Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí student ókkol onora gom asó. Toi aijja eggúa regular verb or part 2 ainní. Part 2 mazé asé amuse. Part 1 or mazé allow accíl, ehón asé amuse or mazé ainní. Amuse mani honó ekkán jinisor mazé kúci on, añcon, kúci on. Mane, yíalla buli estemal goré, amuse, amused, will amused. Mane, yar bade announce. Announce mane honó ekkán zagar mazé canvas don. Mane, honó ekkán jinis la buli asé, announce gorí don, age beggúne zane fán gorí don. Tuáñttú, tuñí ekkán uggúa sóorilla manúic lor, te manúic lodde híyan honíkka hoi no fare, tóile tuñí ekkán hagos lekíyore, añí folana folana uggúa endilla hamalla ekkán manúic lor, héen gorí ekkán hagos mari diyo, yían announce goijjó diya tuñí. Tóile announced, will announced. Mane, yar bade annoy. Annoy mane de asé disturb gorón, disturb hoó de añárattún. Annoy, annoyed, will annoy. Disturb gorón. Answer, answer mane juab don. Tuñí ekkán sual goijjó, añí juab di, ei juab yíanore hoó. Answered, answered. Yar bade applaud. Applaud mane de asé átor tali maron. Kúci dahón arekzonore. Mane applaud mane kúci gorón, átor tali maronor de asé estemal goré. Applauded, will applaud. Appreciate, appreciate mane cúkuriya adai gorón. Mane cúkuriyattún aró beci íba. Thank you hoódde, thank you híbattún aró beci. Mane appreciate, cúkuriya adai gorón. Appreciated, will appreciate. Approve, approve mane de asé honó ekkán jinis gosí lon. Mane ze honó ekkán jinis gosí lon. Mesalot tuñí de asé añáre hodún jinis diyo. Mesalot online ottú diyo. Online ottú diyóre de asé, añí híinore de asé, tor híin añí no mani héen gorí, tóile approve no goró diya. Tóile tuñí zodi loiyó héen goillé approve goijjé. Honó ekkán jinisor mazé tuáñre hodún jinis dito hoór, dito hoiyé de yíanor mazé tuñí zodi dór héen goillé, híba goijjé héen goillé yían approve goijjé diya. Zodi no goijjé héen goillé approve no goré. Mane, acá gorí buzí faijjó buli. Gosón ar de no gosón eri. Gosónore hoó de mane approved, approved, will approved. Yar bade arrive, arrive mane foóñson, honó ekkán zagar mazé foóñsi zon. Mane foóñson, tuáñr héçe foóñson gái. Tuñí arekkán zagar mazé foóñsó de héndilla no. Tuñí e zagar mazé foóñson gái. Tuáñr zagar mazé foóñson. English or mazé uggúa óiye de arekkán zagat foóñson, ar uggúa óiye de nizor zagat foóñson. Tóile I arrived at the airport. Añí airport or mazé foóñssi gái héen hoó de. I reached at the airport mane, he reached at the airport mane híte airport or mazé foóñssi. Ere hotá duwá. Mane ibá óiye de arrived, nizor zagat foóñssi gái de ibá. Arrived, arrive, arrived, will arrive. Yar bade ask, ask mane fusár lon. Ze honó ekkán hotá tuñí no buzó, tuñí de asé folanáttú ekkán hotá fusár lor. Yíanore de asé hoibó ask, asked, will ask. Attempt, attempt mane kucíc gorón. Ze honó ekkán zagar mazé gólibolla kucíc gorón, honó ekkán ham goríbolla kucíc gorón. Hámica kucíc goré de héndilla uggúa no óiya. Uggúa honó ekkán zagar mazé gólibolla, honó ekkán ham goríbolla, honó ekkán de asé fonná foríbolla attempt gorón, kucíc gorón. Mane, añí hoóde lifur mazé gólibolla kucíc goijjí. Kucíc goijjí de hétolla góli faijjí de. Tóile añí attempt goijjí de hétolla buli góli faijjí de. Attempted. Mane, yar bade ar uggúa aiccé de attend. Attend mane házir on. Ze honó ekkán zagar mazé házir on. Tuáñttú de asé añár boinor biyar mazé házir ówa foribó héen hoilé attend ówa foribó héen hoibó. Attended bade will attend. Mane tuáñttú aijja hamor mazé aa foribó héen hoilé attend gorá foribó. Avoid, avoid mane de asé giya gorón, dehá no don. Honó uggúa maincé tuáñre tuar, tuáñre tuar de tuñí hítare deikkó kintu. Híte tuáñre 2 mac óiye tuar de. Hítare dekíyore tuñí luwai giyó goi. Tuñí hítare avoid goillá diya. Mane avoid, avoided, will avoid. Yar bade bake. Bake mane óiye de hás gorí de asé cake ókkol banon. Zendilla niki añára cake háiya, cake híin ókkol de asé bana de, íbare de asé bake hoibó. Bake, baked, bake, will bake. Tóile ibár mazé de asé bake ar zodi ER zodi de héen goillé, ó cake banoiya ói zaibo de, óine bang. Arekkán óiye de bang. Bang mane óiye de añárattún ki hotá héen goillé, dhul hoó na. Dhul hoilé hoó, ba nas gan hoilé hoó, íbare de asé bang hoibó. Mane bang mane dhul baijjon. Hás gorí baijjonore hoó de, óine kiyólla iín baf hísafe honó ekkán gorónor de asé estemal gorí dé. Yar bade banged, banged, will bang. Yar bade arekkán óiye de bat. Bat mane óiye de añárattún yíanor mazé de asé cricket or mazé hóñla asé de, hóñla híba loiyóre baijjon. Tóile añár hóla híbar yó de asé nounor máze estemal goríbou bad. Ar de asé nounor máze giya yó estemal goríbou. Bat mani óilde samba badur. Samba badur óilde asé nounor máze estemal goríbou de. Kintu ibár máze de asé baf estemal goijjé de, tóile añárattún de asé ki estemal luwa foribó hoilé, cricket-or máze ze bol loi marewa, e híbare estemal gora foribó. Yar baade areggúa estemal goijjé de bath. Bath mani de asé añárattún hoitó sailé faní don. Ze honó zagar máze tuñí faní don, héen gorí estemal gorí faribá. Ar zodi gaa dúwai dó héen gorí yó bath-or estemal gorí faribá. Hoiné? Bat, bat, batted, will bat. Yar baade battle. Battle mani óilde larái. Ze honó zagar máze larái ór, ibáre de asé battle buli hoibó. Hoiné? Battled, battled, will battle. Mane, yar baade areggúa asé de beam. Beam mani hondilla héen hoilé, soksa hon. Baade soksa hon, dadda háiyore añcon. Beam mani. Mane, beamed, beam, beamed, will beamed. Mane, añcon, dadda hái añcon. Comkon. Beam mani comkon óile de asé estemal goríbou. Yar baade areggúa asé de beg. BEG, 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 BEGGED, begged, baade will beg. Ibár mani de asé maf son. Maf son. Zendilla niki honó ekzonottú maf saá de hoilé, I beg him. Añí de asé ítattú maf saiyí. Ar de asé honó ekzonottún modot soónolla buli de asé estemal óibo. Mesalot añí de asé íbare de asé ekkán ham gorí dito hoilam. Mani híyan ekkán beg goijjó de tuñí. Modot soónolla de asé estemal gorí. Acá gorí buzí faijjó buli, ibá óilde part 2. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.